Ntate Ratabane ke a o amohela hore ntsha lephola hoseng mona. Ha re ke re utlwana ka jana o di tadimile ka leihlo le. Ka jana ke letsatsi la pele la kgwedi ya Mei, letsatsi le tsebang matjhabile la bona di ha Basotho ka dilemo tse 10 tse latellanang ba ne ba ditsa la dipoho tsa botjhabela. Ka letsatsi ena ebe e ba Basotho ba tla kgobokana hlotse di rile ho ya mamela mmino wa famo ka dibini e fapakaneng tsa Lesotho, boholo e le tsa dikereke tsa Berea le Bothabothe le Motlotlong. Moketehadi o neng o ntse o hohela barati ba ona ba tswang Afrika Borwa le dihlopha tsa teng tsa mmino wa famo o ne o emarele putung ya e mong Phallang wa sehlopha sa Mankala Phallang Sebini se neng se tumile haholo sa Hamaso. Empa se neng se sena le mokgwa wa ho foka botjha fela bopulong ba sona le hore se tle se bolokwe ka hlompho. Dibini le metswalle ya sona di ile tsa kenya letsoho ka ditsela tse fapakaneng. Phupung eo ha ditloha batho ba mmuso ya ba ya tsamaiswa ke letona leo e neng e le mokgethwa wa lebatowa le Phallang a neng a siile ho lona la Polonyama. Letona leo la kotela dibini tsa dikereke tse seng di boletswe la ba la di hobotsa. Ha tebello e ne e le hore di tla ba ka pele tshebetsong eo ya ho boloka masapo a monna wa habo tsona di ile tsa sebetsa le yena sa mofoka sa ba sa tlatsetsa punya hae ho ya ka matla a dibini kapa sehlopha. Ke moo di ileng tsa ikutlwa hore di kgaohane le ditaba tseo tse neng di fetotse puo le patlelo la dipolotiki tsa mekga di apele mokgwa wa tsona wa ho tjhaellana ka sepheo sa ho di thusa ho bokeletsa tjhelete e tlang ho di fa mokgwa wa ho kgolla le benghadi seponomoya Ramadimane le utswa lentswenyana. Paul Mothepu le Walter Lehlaha ba tloha mono ba se ba entse qeto ya ho tshwara mokete wa pele wa dipoho tsa botjhabela hlotse le ribe ka letsatsi lona lena e leng dibeke tse 2 fela ka mora puo ya Phallang o ne o atlehile haholo. Le ha ho le jwalo o ne o bile diqholotsi tse kgolo tsa ho lwantsha ke ba politiki le ke mokgatlo wa basebetsi ba difeme ba neng ba sebetsa le mokga o moholo wa mohanyetsi wa nako ena. Katleho ya ona ile ya tlama mekga e meholo ya dipolotiki e neng ile ya qala e o lwantsha o qata mehatla e tle ho ona e se e nanya bosopisi ha bo aka ba le bothata ba ho e amohela ka o ne lehetse e mong ya kenang ka tjhelete ho phehi. Mokete wa dipoho tsa botjhabela o ne o se molemong wa dibini fela. Bahwebi le baithuti ba ne ba tloha teng ba sekame. Monna o ne a rekisa nama e beseng ya dikolobe tse 10 kaofela ka dihoranyana tsa mokete ofela. Sehlopha sa mmino sa Rabosole se manyane se qatetswe hona moketeng o ba hola ho fihlela mona moo beseng e le sehlopha se seholo hae ka hara naha se sena le kgatiso ya sona ya mmino ka ho fapakana ha yona. Bahlophisetsi ba ona ba ile ba o tlohela ka mora hore lekgotla la puso la toropo ya hlotse le hane ho abela mobu wa ho ikakgela sebaka se neng se tla o dumella ho aha meaho le dithala tsa maemo a ona. Empa morena yena a ne a se a mme a dumetse hore mobu jwalo o ajwe ho fetisetswe ho dipoho tsa botjhabela ka mokgwa o tshwanang ho hana ho tshehetsa ha dikgwebo tsa seterekiseno ho bile le kabelo tabeng ya ho emisa ha ona.
le ha ho le jwalo a dila ke leboha monate transport ka ditsa yona le monokotlhaing hao ya sebotshwa tsene ema ho tsa motjhabela ka tsohle ho wa qalong ho fihlela ya lena ke lona le tsila ya ho feleletsa ya Shalom Aleikum. Long life Mohaisani. Long live Mohaisani.